Mangaji ndak amuah. Nah, kok sumbayang sunat, anak yang karajo. Kok baco Quran, bara banyak. Tapi untuak mangaji, ndak amuah. Berarti kan nampak itu hanyo sekadar samangek tinggi sajo baibadah. Samangek tinggi baibadah rancak, tapi ndak jo ilmu. Makonyo, payah dek setan itu mangganggu seorang yang ahli ibadah. Lebih mudah bagi setan mangganggu seorang yang ahli ibadah, tapi baibadah ndak jo ilmu. Dan sulit mengganggu seorang yang berilmu, tapi kurang baibadah. Tu ado dikisahkan, ado sebuah masajik kan. Ado surang galok sajo. Ni urang tahu ko, urang alim. Nah, payah dek setan mangganggu urang alim nan sadang lalok ko daripado mangganggu urang sumbayang tadi, ndak tangguang banyak sumbayang sunatnyo tu. Tapi nyo sumbayang ndak jo ilmu tadi tu. Kemudian, kalau urang-urang jo ilmu, kok salahnyo kan, pandai nyo caro tobat. Tapi kalau urang ndak bailmu, nyo masih maanggapnyo dirinyo bana. Kemudian nyo ndak tobat-tobat. Ndak tahu nyo dirinyo salah. Disebabkan tadi, indak baraja tadi. Tapi kalau dengan pelajari, tahu nyo so salah. Kemudian diagiah kesempatan dari Allah, bisa nyo tobat, oko salah nan bakarajo, nyo tobat. Tapi kalau urang ndak ado ilmu tadi, nyo manganggap saraso bana se. Raso lah rancak se ibadahnyo, sahinggo mode itu se sampai nyo maningga. Ibarat lah ka ruginyo bisuak kan, nyo manyangko dirinyo ahli ibadah, tapi karano disebabkan baibadah ndak jo ilmu, sahinggo nyo jadi sio-sio. Ndak salah, Imam Ibnu Ruslan mangatokan, surang dari mazhab Imam Syafi'i, dalam kitab Zuhad beliau, "Wa kullu man ya'malu," setiap orang yang beramal, "min ghairi ilmin," tanpa didasari dengan ilmu, "a'maluhu mardudatun la tuqbalu," amal ibadahnyo tertolak, ndak tarimo. Iko kok mangecek model iko, urang kalau ndak biaso mangaji kan lupe urang. Oh, tu salamo iko ibadah kami Ustaz salah sado tu. Kok dikaji sacaro kasa tu iyo. Nah, ambo lah panah itu sakali tu. Sajak kini tu dak ado sapo-sapo dah, dak ado nyudah-udah masalah dah, Pak. Kan panah nyampai nan bana. Nah, dak ado kami salamo iko model iko ibadah Ustaz. Padahal kan tando wak sayang ka urang tu salah wak ingek. Tapi kan ado urang, aja lah ka pacah urang buek nyampai, nan ka disuko jamaah se sampai. Kok model itu ado nan salah nan wak sampai, sayang wak ka urang tu namo tu. Tu ndak sayang namo tu. Kok sayang tu ingin urang lain tu salamat di akhirat tu sayang. Kan awak dak ingin salamaik yang tadi kan supayo ibadahnyo bana. Nyo pelajari, kan untuak maluruih sabana, ndak untuak mamburuak urang, untuak maluruih, tapi sabagian urang ndak narimo, nyo lah biaso model itu. Nah, itu nyo manuruiknyo lah istiqomah dalam hal itu. Nah, jadi dah, nyo urang ndak tahu, kemudian ndak lo mau diajar, itu ado namonyo jahil murakkab. Jadi lah balimpik-limpik bodohnyo. Sudah bodoh, ndak ado mau diajar. Kan ado ampek keadaan tu, urang nan model itu, fatrukuhu, tingga surang model itu tu. Kan ado itu. Ado urang ndak tahu, pi mau diajar. Ha, ajari urang model itu. Ado urang nan tahu, nyo manyampaikan kapado awak, ikuti urang model itu. Nan tarakhir, inyo ndak tahu, ndak lo mau diajar, tingga sajo. Kan yo payah lah awak tu. Yo sampai dah yo apo lai awak kareh kapalo lah. Nah, jadi mudah-mudahan dengan ilmu, kito bisa membaguskan ibadah kito hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.